Institute of Business, IOB, realiza graduasaun ba finalista na'in 256, períodu tinan 2023. Serimónia yudisium ne'e hala'o iha salaun IOB Fomento Dili, sábadu loron 2 fulan Setembru tinan ne'e. Reitór IOB Pedro Miguel Barreto informa, tinan ne'e IOB hala'o yudisium ba dala rua no ida-ne'e ba dahuluk nian, ho finalista hamutuk 256. Yudisium ikus sei realiza iha fulan Outubru mai. Ne'ebé gradua ona tenke kontribui ba nasaun nu'udar sidadaun di'ak iha ida-idak nia bairru, munisípiu ne'ebé sira hela ba. La'ós estudante sira gradua ona, katak sira bele sai sidadaun Timor ne'ebé mak kontribui di'ak ba ita-nia nasaun. Bele komesa uluk iha sira-nia família laran, ba iha sira-nia bairru, ba iha sira-nia munisípiu, ba iha sira-nia komunidade. I espera katak sira kontribui ba, kontribui ba nasaun. Kontribuisaun ba nasaun la presiza halo buat, halo buat ki'ikoan, mezmu ke família laran, mezmu ke komunidade laran, mezmu ke suku laran, ita kontribui ona ba ita-nia nasaun. Kontribuisaun la presiza ita-boot servisu. Bele mós halo atividade sira ne'ebé mak ajuda. Yudisium iha etapa dahuluk ne'e, finalista sira mai husi fakuldade haat, hanesan Fakuldade Programa Pós-Graduasaun Ekonomia Negósiu, Informasaun Komunikasaun, inklui Fakuldade Ospitalidade. Iha yudisium ne'e, iha mestradu na'in 16 maka finaliza ona sira-nia estudu, no maioria sira-ne'e hetan ona servisu. Ida-ne'e 2023, ita halo judísiu ba dala rua. Iha fulan ida-ne'e ita halo ba primeiru judísiu, hamutuk 256. Ita sei halo tan judísiu ikus iha fulan Outubru, dia 14 de outubro, hanesan ohin dehan. Ita prevista iha anda rona de 200 estudantes. Entaun, tinan ida-ne'e 2023, ita sei halo graduasaun iha dezembru ba 250 estudantes iha akademia 2023. Sim, ba primeira etapa ne'e husi fakuldade haat. Fakuldade haat iha IOB nia laran, fakuldade programa pós-graduasaun, mestradu, fakuldade ekonomia negósiu, fakuldade informasaun, komunikasaun, teknolojia, fakuldade ospitalidade e turizmu. Mas iha mestradu barak? Sin, ita iha mestradu na'in 16, ita iha sira-nia estudus, i sira-ne'e maioria ema ne'ebé mak servisu tiha ona, agora daudaun ezerse sira-nia funsaun públika, NGO nasionál. No husi totál yudisium na'in 256 ne'e, husi Fakuldade Pós-Graduasaun iha na'in 12, Fakuldade Ekonomia Negósiu iha na'in 90, husi Fakuldade Informasaun, Komunikasaun no Teknolojia, ema na'in 124, ikus husi Fakuldade Ospitalidade iha na'in 31. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.